Iín siyasot muúmikká gorí giyói né, naki muúmikká goijjé né, naki fisóttu aái goríbou de. Muúmikká gorí giyói de híyanor mazé siyasot goijjé de óine. Tóile muúmikká giyói de híyanor mazé siyasot goijjé de óile honekkán notizar mazé foóñsi nofaré. Tóile Arkanor zomin lóti, Thailand, Thailand lóti, Malaysia, Malaysia lóti, Amerikán uddá foóñsi. Zodi siyasot dór hoó foré de óile muúmikká gorí giyói de siyasot híyanor mazé umor hótom. Tóile ehóne thaimor mazé aái zodi amottú siyasot gorá foré de óile, tóile siyasotor umor yían asé né? Mui tuáñrare yían añárar gurúfor mazé tulí dórar mazé bái endér hotá. Tóile cenel hodún banai, murubbi sáb ibáre mui hoitó samoddé, iín cenel banaiyadde hárgot ze hárgotin gorór. Cenel banai ze hárgotin gorór, ze hotágin hoór. Híin koum loi, zobin loi, meri loi, Rohingya Salvation Army loi laikór né? Enor mazé bura hotá hoilé muckila. Tóile manúic iíne hárgot goródde honnínore tension dódde hoi faro né? Ziín social mediar mazé báfa sina gorór manúic, hotábattára hoór, híinore galali goríbolla, guccá tuli dibolla, híbare hórak hoibolla ham iín goródde. Buijjó né? Kiyólla? Honí mikkátti kiyólla híbar nam dóri híbar mosola uri nuaiyér. Honí mikkátti kiyólla híbar nam zikir nogorér, koume nogorér, RSA nogorér, honíke nogorér. Tóile aziya mui yían hoitó saindé, cenel hodún banai tilifón gorí Abdus Salam bái né, tuñí RSAr manúic né, aññí tó uggúa RSAr manúic. Tóile tuñí RSAre sabut goríba né? Ataullah de asé mane Pakistánor mazé óiye de, ibá de Rohingyar fua, fálana zagar fua, maincé de asé mane anzam dedde. Endilla hotá hodún amottú cúru gorí, tuáñre ki faiyé? Tuáñre ki faiyé? Tuáñttú siyasot goitté mone hoilé siyasot fat gorí diyan koumore tuáñttú dahá di zana foribó. Koumore muúntu aní di zana foribó. Noóile fen ten lenda óiya de asé de siñáti ibá dahá foribó. Aññí siyasot engori gorí de buli hoi. Buijjó né? Noóile maiyafuain zena gorí dahá foribó. Noóile koum mari dahá foribó. Noóile koumor bútore kuppalor mukabela gorí dahá foribó. Noóile siyasot fator mazé aññí sina lagai di, aññí duniyar loi yián mukabela gorí zaiyum de buli hoi fara foribó. Cenel hodún kúli, batfari hotá, há, fundu hotá, zerbadi hotá, hanzu hotá, nakista hotá, binza hotá, hodún eçé aiyá de midiyar mazé estemal gorí. Ki faiyé de Pakistánot óiye, ki faiyé de Arkanor zobinor mazé híbar maa baf, híinor thíkana loi Abdus Salam bái buli hoi fálana tilifón kol gorí, híin godún aiyá de fúnon. Háñlar fua háñla, ó háñlar fua háñla, ó háñlar fua háñla, siyasot gorí no zanile muúntu gom ói zagói na, háñlar fua háñla. E háñlar fua háñla. Zobinor bútore uggúa uggúa koumor, uggúa uggúa maa boinore zena goródde maa sudar fua. Há, inor bare hondin zikir goijjíli? Ó maa suda, ó héñça sudir binza, ó héñça sudir sur. Há? Inor zikir hondin goijjíli, inor pekam hondin dili? Há? E Mufiddin maa suda, tui more no sinos? Há? Tore hone elakar maincé no hoibo? Mi hoóin de. Tui en kiyá gorór? Kene tottí? Siyasot gorí zanon naki? Yar agottí Amirul Muhtorome elan goijjé, Mai Wenu, Neseleng, Tuanking, falana, Cuimang, in, un, híya hodún tulili. Há? Háñlar fua háñla. Koum ar zatittú zobinottú dure zagói de mori zagói, maa zara cót. Dure zai mori zagói, boddac no óiyer ar. Moribár thaim óiye. Monti aiyér de, koumoré, koum maijjé de inor uore, túra addán koumoré foigam de sena ador lagiman, muhabbot lagiman. Há? Toré de tolla de ar boddac no aiyér. Ó madara cót, tolla de boddac no aiyér ar. Sudir binza, sudir maguiya, ó binzar fua binza, ó nosóriyar fua nosóriya, koum olakkán ki gorí faijjós? Zindigi umor homor hótom gorí diyódde. Hálar foicákur, hálar futalar binza, in goródde ki tui? Há? Ki sat sinódde tui koumor situation, ki sat kam gorí faribí de tui? Há? Abu Ammaror foto, Abu Ammaror zase, tosbir ókkol midiyar mazé tuli ham ín no goris. Ham ín no goris. Binza, binza zagar mazé tak. Mane? Sudir ki sudir binza ókkol hottí. Tui tahajjud manúic nai bóle tahajjud nai mori zagói na, koum hé dura kengre zobin udda. Há, hénkiya gorór kene tuáñra? Allahu Akbar, keén goittám, guccá de beci ader giya. Na toón di ki baijjós. Héngori hoó goródde. Honódilla zodi koumor ham goródde maincór sega sura alok, koumor ham goródde maincór suic alok, koumor ham goródde maincór faradara alok, koumor ham goródde maincór rul alok. Ekkánti udda tuáñra koumor ham gorór buli hoi sega surur no uçé. Yián tuáñra hoi faro né? Etolla tui uggúa beci uazara maincór uzzí. Social media mazé añí Mongdur, Buzidongor, nana nanir, dada dadir, hándanor forisoy hodún dor. Hín guru guru ókkol de de. Buijjó né? Hín guru ókkol de de. Asóle hínor tarik, tor ham loi, koumottú tuwa foré de taimor mazé tui koumoré dor tarik. Etolla tuáñra cíkkata beci gollot, otirikto gollot. Hándanor tarik don, cíkkata tarik don, elakar tarik don, hín kabilotor bútore no. Hín zatilla ham goré de manúic hínoré koumor zatiye organize gorí tuli ané. Zindigi abadul abador tarikor mazé táke. Buijjó né? Tui ammattú ere monti aiyér midiyar mazé boi tarikor uore hotá hoódde, tor ma bafor, tor hándanor, tor hóda guccí, lota siñoror elóm foijjódde, hínor tarikor sinno forisoy doódde. Hottór fut boinna maincór huzí tui se báfi sa. Atoi na? Tuáñra bára asóli hotá hoitó sailé, mottú ekkán hotá monot uiththé. Mui yián hoi dahám na. Kena gorí? Tuáñra ehón taimor mazé aijjé koum ínoré maijjó, ki ma balale maijjó de yián hoi faro né? Yián ki ma balale maijjó hoi faro né tuáñra koum yián? Tuáñrar maáille de maijjó koumoré. Kissú nusa maáille maijjó hoi faro né koumoré yián? Yián Mogor social media ham óiye de hon né? Social media ham óiye de. Kiyólla hoi faro né yián? Mui koumoré ekkána gorí bái hoi dahám. Yián kiyólla de yián social media ham óiye de yián kiyólla de?